rice bran oil hi shi sel thei ang ber tura brown rice atanga siam chwa ani chemical mangmi alava patented process ati thyang hlim ani wangin lighthouse a hian original tambik original hi mishing risel na ta na chat ema wangin a chat na shang hi international research report a potarlan ani vitamin A le D2 atelbok vegetable oil dang ne na khai khin chuan rice bran oil a fatty acid hi shi sel berangai ani a chat na te rice bran oil a hian thau cha atama hei hi lungtan le cholesterol sangtan a cha em ani rice bran oil a hian vitamin A le D2 atama heian kan taksa anat na do tu atichak rice bran oil hi smoke point sa sana wangin a khuve vut lova thil kan nan a shi selbi rice bran oil a thil kan hian light viscosity wangin a mum hi a bet velova tela hek lawbok tel danga in 15% to 20% in a thang mom lo zok tel dang te ain polymer se tema wangin a thang velova ti fai anwam big book ani vitamin E le ferulic acid atela nerve le hormones ta na cha vitamin E hian vunro le tarma tura veng tel bok cholesterol sangtan a cha em ani ahang tuibi ka chomhe tok nan po tuibik Vestige Lighthouse rice bran oil hi tuna chuan MRP hi cheng zanga somdi ania DP zali somnga ani